Yang laki din! Kat, anya nga iti madamag lakay. Nagsarita kayo ka din kini Auntie Ophelia, maipapan iti ilaklako na a house and lot. Wen ba kay? Kagap-gapok nga rin ijay balay da itay la eh. Nagsinarunong talaga nga si Mang Bay. Kasta ka di? Kat, anya ngay, matuloy nga ilako na. Wen ba kay? Matuloy mo't lang nga ila ko na. Takasapulan da talaga ti kwarta. Pagpaagas ti anak na ijay India. Ay, kasi mati anak na niya. Manong matan abulan nga agsinsinubli da iti ospital. Ay tangarod ba kay? Libre na mo kami tinatamaan. Kat, manong ay tinagsaritaan nyo. Ay, mas malaki yung presyo na. Mas lang, papan na 25 million ka no. Naman sa bagay. Nagtakal, di ba lang ilakla ko na. Kaya nalawa mo iti daga. Saan lang at inagsaanan di balay? Adamat ornong ta, iti mano atawon ta iti abroad. No kabailan talakit di, bayadan tala. Ay kay una. Katangan ta. Makatulong ta pa iti anak na ama sakay. Ay na, muda kayo nga agasawa ti manggatang iti house and lot ni Auntie yung nga Ophelia. Amangan no inaldawak to amapan ijay. Ha? Nagpintas ti view. Ado ti kayo iti aglawlaw. Adda pa'y swimming pool. Ang pangaasiw na ah. Saan nyo pa'y kumanga ibagbagat ti uray asin? Ha? Saan mi ngamin akait nga ibagat ti tattao ada kami ti manggatang iti house and lot ni Auntie Ophelia. Bayan nyo at tattao ti makam. Saan ang masapul amapan ibagbaga? Isukat akay kayat kabalasan ko. Gaputa malaksid iti kinasingpet mo. Napakumbaba ka pa'y. Nung amin ibaga kadagiti tattao, ang mga no sa bali ti pan nakaawat da. Addan to man ti mangibaga naglastok ka. Pangas kas kadaan niya dita. Ay wan, pudno dayta. Amumatan dito lugar kayo. Kanigid kanawan dagiti chismosa. Dayta nga rod nana, nagriga ti matis-chismis. Nay, nagsaba ka mo't kanakarin ba kayo? Ay, iwan na kay. Napan ko nga min pinicturan ti papaaramid tabalay. Ha? Naipost ko man iti Facebook inton madamdama. Ay, wala. Nasaya update na panunot mo ba kay? Ipos mo. Tapno makita dagiti makakita. Nangruna dagiti man nagapal nga awan pay balay na. Gusto kay tidayta nga imbagam lakay. Tapno man makita dagiti nabayag iti abroad ngam awan pay magbalay na. Nabayag da nga agpay so iti abroad ngam awan man ti makita pundarda. Ay. Ha, amugon. No asino ti dakdakamatan ba kay? Asino pa'y kuma no saan adakora ken landong agasawa? Mano at awan dayay Canada nga agasawa. Ngam, awan madbalay da. Ano sandalang di agigyan ilinaan abalay day dinanang dalando. Ay saus, anya lagit day. Naimbagpay ka na ta. Ta saan ta naka-abroad? Maararami din, ti balaita. Ay wala. Iso nga i-post mo iti Facebook. Tapno makita na. Nay, kariring mo pa'y laang kumanatawa ka na. Ay, una yan ay ti karuba nanang. Ah, asino akaruba ti bagbagam? O, kita o, ato'y dahito'y impose ni Miling iti Facebook. Ha? Naa? Impos na mo ti maararamid abalayda. Anya day ta in caption na anak ko. Saan kumuto na yung makita? Iso nga ro dakat katawag nanang. Agasam man ti in caption na. Naimbag kami pa'y taumadani na malpas ti balay ni. Ngam dagiti nabayag iti abroad kat awan pondarda. O, anya lagi din. Asino kumangay ti paspasagidan na iti post na no saan adakora ken lando anabayag ijay Canada.
Ay na, bayam angag pasagi daging gat kay gayat na. Di daan mo a worth 25 million di balor di balay da kor ang agasawa. Isupay Ay, kas lakikid lang di balay da kumpara, di balay da kora. Saan da ba ngamin nga amo? Di may baba ni di tinatangdag mora a house and lot ni Aunt Ophelia. Anya mo din ti post ni Miling iti Facebook lakay. Ay, wag. Nakita mo da jay bakay. Awan mo ti sabali akaruba da na bayag iti abroad no saan adatalan. Basta uwan ti panangipaspasika da iti mararami da balay da. May sama ni Joey. Imbis na ti panagkadasawa ng tikas diyang ipupos na. Saan man? Nagpadaan da nga rod lakay. Agasaman ti comment ni Joel iti post ni Bakat na. Ha? Nakapabalay kamin. Ngamdag iti nabayag iti abroad. An-anusan dati daan abalay da. Kastamot ti comment na. Anya lakit din. May dumduma nga raw ti kinapasika da. Kung ang lang isuda lang ti adda kabailan lang agparami ti balay. Sabay lang kung mga rod at nga ipalimpas dati balay da. Tapno adaganas mo't ati na idumduma apa nagpaspasikat da. Si Kamat Miling, sino ngay matipaspasagitan nyo? Kinilakay mo iti post mo iti Facebook? Asino pa'y kumangay? No saan ang iti agasawa na bayag ijay Canada? What? Manumat atawon da ijay. Ngam awam makita apundar da. Ay, si Kamat Mare. Di kalatagyaman no ada makita apundaryo kinilakay mo. Abay masapul pa ang met nga agpost kay ti Facebook. Sagat nagmadi abasaan ti caption na. Ay basta, Ay, Mare. Saan kayo unay nga agpaspasikan? Ang mga no dagiti pagpaspasigatan yung agasawa kat kaslaki kitlaang dagiti ipaspasikat yung kadakwada. oho, kasano ko maakas lakikit? Kita aman, adan maararamid abalay me. Gan adapay mapanmiirwar kanila kay ko a motor ija ili intong bigat. Anya? Kaya't mo asawan? Hulugan ang motor? Wen mare, ngam at least, adda. Hay, diya ka mo, no anya tisawat kan kamare. Anya lagi din. Talaga ini dumdumamet, ti adda at kinapasigat yung agasawa. Nagguwapo mo tinda da euro ang motor mo pare Joel. Ha? Kasla ka barbaro lang Sana kasla. Talaga ka barbaro dati pare. Ha? Hindi na minsan lang daw anapan mi inalay jay ili. Masayat nga rin no kasta pare. Abay, sika ngay pare. Nabaybayag kayo nga agasawa jay Canada. Yung awan may makita ang nakaparada iti arubayan nyo. Anya? Naimbag pa'y kada kami kinibakat ko. Saan kami man na nakabadda kay abroad. Ngam at least, danda ni malpasan ti balay nga ipaparangit mi. Ken, ada pa yan motor mi. Amom pare Joel, dagita bambanag. Saan arumbang ipaspasikat pare. Pagyamanam latan wadda. Saan ang masabol nga agsasaong kay di kakasta pare. Di ko nam giti. Napaisuan ka iti imbaga. Iso akas tati ko nam. Hanya lagi di. Wen nga agpaison. Day tsa Joel. Imbes kumamot abagaan na ti asawa na. Ang saan man. Ay, awan tinagdumanda na nang nagpadada iti ugali. Naidumduma talaga ti kinapasikat da. Ayan niya lakit din. Naimbag kumamot no binayadan dan akas ti motor da.
Ngam saan magtahulugan Saan lang nga dahil tanan ng uray ti balay nga ipapaaramid da. Loans da, iti sumagmamano abang ko. Nagduduma. Anya? Una nang. Nimiling madla nga mismo tanang ibagakin ni Manang Lucia. Iti na minsan ngal daw. Ay una yun, kunaklakit din nuurnong da ti pagpapaaramid da iti balay da. Saan magayam? Utang nana. Utang lang nga rudan. Ngam kasta unay pa nagpaspasikat da nga uray dalang i-post iti Facebook. Awanan ba indag nga gasawa? Iso da lang ti kasta apasikat. Ngam saan mo't anak kaap-apal dagiti paspasikat da. Anya laki day. Among ngay lakay, magmagnak iti di kalsada. Limabas ni Joel ang nakamotor. Agasa man, napanaimpag nga ti motor na iti naurnong adanom. Urayak lang na parasyakan iti kastaunay. Nabasbasaak Anya? Nagalas talaga ti ugali na. Sipod pa. Una yun da dya ajuwan. Yakam mo, nanya ti malala da iti kinapasikat na. Dayta nga rod, nagwayaan di kalsada. Nagnamot iti abay ko. Sapay di ayan ti naurnong adanom. Nalabos a pananginsulto na iti pada na a tao. Bayamon ba kay? Numaminsan nga ramidin na paiging katikasta. Pagaam, tapnong maring iti kinapudno. Asaan na ka ipapasikat dagiti paspasikat da? Maminsan pa talaga. Baga ako. Ura ibagada nagaras ti ugali. Nyalakit din. Si kamot mare. Bagbagam kumamad ti asawam. Taapay? Anya ti parikot mo iti asawak, mare. Iti na minsan, magmagnakano ni Maricora ijay igi ti kalsada, iti limabas nila kay mo. Ingagara na gano'n nga, imbag na ti motor na ijay abay ni Cora. Kan? Anya kumaita? Anya? Paragan ka? Okay lang ti kasya ngay narami ti asawam? Saan mo man lamang korektar? Husto lang dayjay, mare. Tapno may parupa kadakwada nga da kabarbaro a motor me. What? Tapno sobrang matay iti panunod na nga uray saan kami anak ka abroad makabalay kami. Kan adama motor me. Apay, just ayak. Ay, anyo langit din, mare. Biliba ka talaga iti na idum-dum. Kinapasikat yun. Saan na may spelling? Inton o may alawas nga rodan ti panagpabless ka iti balay lakay. Wen wen igiddan tamot lang nga ipabless ti lugan, bakay? Ay wan ngagpaisoan niya. Tapno mamimpinsanyan. Wen Ay, kamaudyanan na. Adamoten balay kan kotseta lakay. Makitkita tamot laangan tinagbambanugan da ijay Canada iti mano atawan. wen nga ron bakay. Kas lakaado na ay dadada dyan nga kuras iti prutas. Numita, haddan balay ta. 25 million ko naman. Kung tilugan ta, akurang 3 million bakay. Ang wisot to man nagiti ko kumarik lakay. Ay katwin awisa maamin na mabalin mong awisay. Amin ako kumarin. Pagita amaw, kan amin ang nakaroba. Bakit? Wala. Kat oray si kamat. Awi samot amin akatrabaho ngam. Kan kukumparin. Kat na umay damat magipangan iti sagana ta. Wan bakit? Nuwad ado tayo. Naragrag sa. Wan mare. Iso nga umay kanto iti bala inton malam ti Friday Taada kadwak nga gisagana kadag iti maluto iti kabigatan na. Sure, man. Umayak nga umay. Wan gayam. No makitam to ni Miling wano ni Joel. Uri asino kadakwada. Awisam ida. Ibagam nga imbagam. Ha?
Tapno makita damot ati house and lot a ginatang mi kini Auntie Ophelia. Kan, makita dati kabarbaro alugan mi. Aywan anya. Tapno saan da nga ibagbaga iti tao, anabaybayag kami di Canada, ngam awan mo ti makita pundar mi. Isu nga awisam to ida, tapno umay da. Awan mare. Ibagakan ko ano makita. Anya ka house blessing nga ibagbagamot, mare. Isuda nga gansawan tinanggatang iti house and lot ni Auntie Ophelia. Anya? The house and lot na ilaklako na iti 25 million? Yes. When? Oo. Jay balay na ijay daya. Anya? Oh? Mas daw ka siguro. Tati at dala nga mini di panunod yun. Kada kayo lang di makabagal nga agpabalay. Ay kwa. Saan matakas na? No ara-arigan. Mansyon ti balay da. Kalapaw ang kada kayo. Ngamay na. Naidumduma na kinapasikat yun. Ura yun lang nga i-post mo di Facebook. Anya? Mala, umay kay tumari. Sigurado nga ado ti tao, ado ti sagana, oy, ado amin. Ta, saan lang ati house and lot ti ipabless da. Karaman, ti kabarbaro at chikot, kotse, isupay. Anya? Dapat kutsi da? Oh, yes. Of course. Katuan Duda kayo katulugan na motor, ti paspasikat yun, iti tatao. At damit kotse da, chikot. Brand new kan? Cash pie. Ha? Day tatibagbagak itikan ka. Agananad kayo, iti panagpaspasikat yun. Tama nga no dagiti paspasikatan yun. At adayo amas lamang. Lamang dangam da kayo. Ano ngayon? Anya lagi din? Naimbag ka nagsabat ta, pare Joel. Ha? Ang mga noon naramidan nyo ita, kung bakit mo? Umay kayo ay, jay balay. Ay. Na Thanksgiving kami ita. I-house in lot, aginatang may kanya Auntie Ophelia. Ganti ka barbaro ako chime, pare. Anya? Umay kayo, pare. Iso na lang ata, nagdagaang ti panawan. Madamit ki DJ hulugan ang motoryo. Isang ti pagluganan nyo. Ay. Panurbora mingga na ijabalay. No, maamuan na kita tao ana urnong ijabalay. Nga at motor mo. Mayat na ijayo ang mayroan. Na idumduma kinapasikat yaw. Pare. Nakababain talang aro dita bagay. Ha? Medya ka mo. No anyan tumanang ka. Pagdating pare lang doon ang sabat kamay. Ay, uray siya nga rod lakay. Mababainak mo kinikora. Mababainak unay. Gapo iti impose ko iti. Imbes sa mapanta ko makipalanit ita kadakwada hanggang saanan. Nakababain launay. Saanan lakay? Nakababay na talaga ijay. Ay, sapay amin a tao dito'y lugar tayo kat amo na naging panagpaspasikat ta iti. Ay, saan na maulit na dyan bakit? Saan na talaga? Ayun lakay. Sana na talaga. Impagarup ko. Ada tala ang ti ada kabailan na ang makapatakdar iti balay. Kan makairwar iti motor. Nga nagbidot tamat gayam. Agasaman. Kaslaman siyang tibalay da. Worth 25 million ko naman. Kompleto. Matapay punta. Kan, ay na. Naglawat at lawlaw da.
data. Saan ta pa yan nakabaybayan iti loans taging gaita? Namin anutan anawarningan, may papan iti manubulan asaan ta nagkulog. Ang mga nointon bigat kat umaydan guyudan ti motor talakay. Anya ngay nga rod bakit? Awan maramidan ta ah. Ay tuwir di maganak ta. Inay dumduma at kinapasikat ta. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, iti kay Manang Tarabay. Anya Laki din! Pare Alvin, sa dino tinagapwang? Iti ayan tigayam ko, pare Roland. Nag-out of town kay sa marin pare. Medyo pare. Ay, kung gayam. Amakan ko lang man dati amom amabali na pag-applyan pare. Apay pare, nauma ka nga tamtambay. Kung nga rod pare, kasapulak ti kwarta. Ag-resign ti kasinsin ko, into no may alawas pare. Siga ano, kaya mo tagtrabaho iti pagtrabawak. Tapno kadwak nga gideliver. Usaran tatilugan mo pare? Uwan pare, tapno nabibit mo tila nga trabaho. Kan tapno saan na masapul agumatang ready motor mo. Anya kay ti requirements pare. Interesado kaya? Anya lakit din pare. Una, ibagamla ang dagiti requirements. Tapno maisagana kon. Mabit lang, talag ti listaan ti requirements pare. Nasapa ka man, Alvin Lakay. Kung ba isagana ang dagiti requirements ko. Requirements para itian niya. Anya ka lakit din aya ba kay? Siyempre, adda aplaya ka trabaho ah. Pag-applyan mo ay. Iti pagtrabahoan ni pare Roland ba kay? Anya, Ne, napaya kas na reaction mo. sigurado ka kaday, akaba alam nga aramitan ti trabaho da ijay? Kaba alam tag-deliver? Awan pa'y matuto? At damat ni pare Roland akadwak ba kay? Aramaten mitilugan na. Kat mayat nga rod ano kasta? At damang bantay ken ka. Tamang anuan niya manan ti aramidem akalukwan ijay. Diyak manan makita ni Alvin dito'y balay. Sa dino man ay tinagturungan day jay at tao anak kaw. Nasapa rin mo nanang. Adda ka no ilakad na requirements. Requirements para itay. Adda applyan na at trabaho nanang. Itaman pa'y. Anya at trabaho ti applyan na. Mangi-deliver ka no iti parcel nanang. Anya. Ada motor nga aramaten na ya. Awan nanang. Ti kanulugan ni Roland akalugaran tayo ti aramaten da. Abagan ba't no saan ba nun seryoso iti na itaplano na. Para makita nanang. Tangay kumpleto matang requirements mo. Mabalin mo ti bang rugita. Sir, itong lunes may lang mo ta pumanaw ti sukatak nga empleyado yun. Wen, gam na saya at namang rugi ka itamat lang. Tapno maadal mo dagiti rumbang aramitan. Ay, sir, ada ka di sweldo? Una, mabayadan ka iti training mo. Adya manak, sir. Mala, urayim ni Roland. Umay to ag-pick up de jay iti parcel nga i-delivery. Agtugaw ka pa ilaan dita. Uwan, sir. Adya manak manen. Sikat ti makaam mo nga agayab ka dagiti customer. Kasyak tagmaneho pare Alvin. Uwan, pare. Sigamat lang ti mangigam iti listahan ha. Tapno nalaklaka. Madumat gayam ti i-deliver ta, pare. Basta talaga pare.
Asay sayat kid di ano, ado ti may deliver ta. Sabay nagtatansin, kan nagdadakkel ti tagduma. Kasta talaga pare. Maanusan ta. Tay sumut piman ti trabaho ngay naplayan tayo. Naimbag man, tadi ka mabanbanlog pare. Nairuwam akon pare. Mairuwam kan tumulaang. Anya lakit tinaya. Nagdadamo ak kailangan man iti kastoy at trabaho pare. Kasla narigat ita at di ka ba'y nairuwam pare. Ala, sumrag ka. Tawagyan tanti mga deliver. E ti kasta, makaduta ita pare. Kumusta nga iti trabaho, Alvin Lakay? Makapabanlog nga rin pare. Apay, ado ti in-deliver yu ay. Uy, di akong mabilang naman. Ano sama, tinapatag kat at pagtrabahwang. Di ako mag-expectara na kasjay gayam ti marang. First day pilot kit di saan laang anairwam ti bagim, iso anak ko nam anarigat ti trabaho ita. Sa maysa, maikawat ti bagim, tanabayag met asang ka nagtrabaho. Mangidasar ka man nga rin iti ka na. Mag-isbisin akong bakit. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabyan tayo. Nung numabisin ka, mabalinaw muna ka. At damot tinabati nga adobo. Nagningi na dagiti parcel nga i-deliver mi ita. Anya nga tatilinaon dagito ay. Ang mga noad dati cellphone dito. Buno, alahas. Pare, tama no, dapat yung umanayan di parcel di ba? Sigamat gayam, pare Roland. Nakakalagin din pare. Kasla lahat ka ba nakakita kanyak? Okay ka lang ka di pare, ha? Ah, okay ak lang pare. Ay, anya nga minan ti pagbagam. At dapat yung mainayon na parcel nga i-deliver ta. Rumor ka pa man dita. Takitayag no at da umanayan na. Ado ka di data pare. Sakto lang pare. Mabalin pa dito yung banda pare oh. Oh, ala. Mutuin pare. Siya akong ti mga ikamada. Anya launa ti pampanunutom Roland anak ko. Nanang, pampanunutok lang tinakita kita. Anyat nakita maya apakabulpuri-burang ti panunot mo. Nanang, nakitak no kasano aming mingmingan ni pare Alvin dagiti parcel nga deliver maid. Panagkunak. At dadakas apanggap na dayjay. Anya kumangay no bilang laeng. Nanang, kasla pagintirisan lang araw. Madanagan na. Tamangan mo takawon na kit di. Bantayam ngamin lugan mo magtius-usarin nyo amang i-deliver. Walang saan mo't nga inuras nga isuti ayan ti atensyon ko nanang. Adda ka din ti mapukpukaw a parcel. Awan pa'y makidi Awan pa'y magayam. Amang ano agub-overthink kalaeng anak ko. Pagpampanunutan pa'y tidakas ti gayem mo. Ne. Apay anaabutan dahi tayo parcel. Awan hiti abot na dahi tayo. Sigurado ni pare Alvin tinangaramid iti kastoy. Nay, pare Roland. Kasarsarita mo ti bagim. Apay ka day? Pare, ada ka magayam dita. Nakasiyar ka din. Buen alpasan. O anya, rugyan ta ka din tag-deliver. Aguli mo kakpay lang ita. Nung paliiwag lang iti kong pare. Sapay lang ko ma. Takam mali ti atap ko. Pare, napauli mo ka man. Sige pare. Rugyan tan tagi-deliver. Oh, at titilistahan. Si kamanan ti mangigam. Ado mo na na. Kasta talaga pare. Di ka nagreklamo. Mangmangan pailaan ni pare Roland.
Hindi pala nga kaya't ko ama-amuan. Ngayon niya tilinaon da ito yung parcel. Ang mga not na ti karagkana pagsayaan niya. Paralvin, anya tar aramidam, Pare, apay aluklok katam ti parcel, pare. ikaw pare. Ay, kastoy ngamin pare. Apay, ada ti plano magtakaw, pare. Ay, isa na kasta pare. Apay nga rin abutan ta parcel ngayon ka, ma'am. Ay, kuha pare, bidot ti pampanunutan. Pare, hindi ba'y napalapas alawa sa makadlawak yung ka? Adda dagiti in-deliver ta nga adda abot na. Diyak lang imbagbagakin ka. Tadyak mo't nakita nga inaramid mo. Ngum ita, nakita amis mo dagiti matak, pare. Dakas ti kastangar aramidam. Kasanon no dagreklamo. May raman kami mat pare. Pudno ka ditiin danon da kanyak, Alvin. Ay, pangasyo. Ikanda kumapay iti may sa agundaway, sir. Sana nasaya ti kasta nga inaramid mo. Kumpanya ti mairaman no kastalaang. Sir, Pasensya kan. Masapul nga ikatan ka iti trabaho. awan mo titinakaw ko, sir. Wen, nga masino tinang ibaga. Nga igagaram nga abutan dagiti a parcel, ha? Masyan kayo kumakanyak, sir. Kasi mo dagiti seller. Iraman mo pa yan dagiti katrabaho iti kasta nga aramid mo. Ay, sir, pangasyo. Ikanda kumapay iti may sa agundaway. Ay, pasensya. Ngam saanan. Saan miya kasapulan ti empleyado akaskan ka? Ala, agtugaw ka dita. Taurayim ti sweldom. Uray di kan agtrabaho. Nagsapa ka mo't anagawid anak ko. Awan ti deliver yu ita. Awan na lang. Awanan ti trabaho. Anya, Inikat naktibos mi nanang. apay, iti anya ang makagapo ana ikat ka. Mano alawas mo lang nga nagtrabaho Di bale. Yak madlaan kayo tikas ng trabaho. Anya nga ron ita, agtambay ka manan. Ay kat kapilitan ananang. Ay, anya kalakit di meten anak ko. Kanayon laengan akasta. Okay lang nanang. Awan ti sakit tinagam ko. Kay kayat ko kit di ama ikatak. Anya! Naikat ka kanumot iti trabaho puna ni nanang si Calvin. Okay lang day tabakay. Na, takas la naragsak ka pa'y lang dita. Awan lang arudon trabaho. Okay lang kanya ka na ikatak bakit? Diyak matlaan kaya ti trabaho dyan. Angam apay nga inikat da ka. Ay kadya ka mo itibos da. Kasano adi mo ammo? Imposible mat no ikatin nakatibos mo nga awan nakagapo. Kati suman. Diya kon sinaludsod Tinapatay. Kat inted dati sweldo. Adala madamag ko akalukwat. Na. Apay aya a big deal kada kayo da kita abanag. Siyak tinaikat. Ngamda kayo kit diti agparikot. Nyalakit din aya. Sa balimat tanti kadwang mag-deliver, Roland anak ko. Baro nga empleyado dahil dyan, nanang. Alia, ka ti kumparim ngay. Awarin, nanang. Inikat ni Busme. Apay anay kat, di na kaya ti trabaho na. Kasano nga, men? Nayunan ti kalukuan ti trabaho na, nanang. Ania, Malagit yung kadita imbaga kada kayo day. Kasla pag-intirisan na dagiti parcel nga deliver me. Inabutan na ba yung nagdunga? ay, nagloko na tao. O nanang, iso ang nagpulong akpiman na dago si Tibos me.
Tamabutengak mo't ama iraman. Sikaman ti pagsaludsudak, Mari Anay. Anyat kayat mo amaamuan, Maray. Naikat ngamin ni Alvin nga anak ko iti trabaho na, Maray. Amagan ko na, no ada nadakamat ni Roland. Ken ka, Maray. Dayta ka de, Maray. Ibagam ko mano anya, Maray. Di na ngamin kayat nga ibaga kada kamay no apay ang naikat. Sigun iti anak ko, kat pagin interesan na ka no, dagiti parcel nga i-deliver na. Abutan na pa'y ka na. Anya, Dayta mo, tiindanon da kanyak, Maray. isumot lagayam adi na ibaga no apay ang naikat. Adaman ng gayam inaramid na akalukwan. Anya lakit din day dya tao. Pasig mo't na apakay babay nanti kastagar aramidin da. Anya timbagan ni Nana Ani kada kayo, Nanang. Talaga nga awan na sayat nga aramidin day dya tao anak ko. Apay ka di, Nanang. Inikat ti boss da, ta pinaginteresan na ti parcel nga idil-deliver da. Ada ka no pa inabutan da. Anya. Isu adi na may baga kada tao no anya ti makagapuno apay ang naikat iti trabaho na. Kas naman gayam di aramidan na. Iraman na paikit diti kumpari na iti dakas nga aramid na. Anya lakit di mo na dya tao. Ay, mangibabain at talaga ni Alvin, Nanang. Kasta tibiyag akayat mo, tiyagil ilad lang dita. Awan mat kami di magtrabaho ak. Awan ata sa bali mo tiyagda dita panunot mo. Ni bakit mo? Kung apay ngamin na pag-interesam dagiti parcel nga idil-deliver yo. Sino mo tinakadamagam iti dayta? Ni Nana Ane, iso tinangidanon kan Nanang. Anya? Nakababain man ti kastang aramidam sika. No trabaho lang ngamin. Di mo na yunan iti kalukwan. Kita ti mapaspasama kita. Anya nga ro ti maramida kat nailaw anak mo tayo. Pang-asim man ngamin, kontrol man imam. Huston ti takaw, tani nakababainan, Alvin. Si kagayam te pagsasaritaan dagiti marites dito lugar tayo. Kasano ana amuan dati may papaniti dayta abana? Ay diya kamua, ngam awan ti daduma ama pabasol mo, tapod numit ngamin ngay naramid mo. Day tati ganabol, luk-luk at am dumit ti parcel asaan mo't aparakan ka. Anya laki din. Anya laki day. No trabaho lang. Di mo na yunan iti kalukwan. Tapno awan daw di pagparikutan. Kun pakaibabay na. Anya laki day. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Ito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Aldawan, ngam adda ka payla anak katugaw di tapagiddaam ti Riyaw. Apay, awan panggap mau ama panagtrabaho. Ay, sana ka mapanagtrabaho, urang bakit? Nay, anya ko matira sa unta apay adi mo kaya ti mapanagtrabaho ti Riyaw. Ay, at kasakit ko, urang. Grabe asakit. Anya ko maday ta asakit. At nasakit ko nga anxiety. Anya, ada sakit mo nga ansayat eh. Kaano pa'y day ta asakit mo? Ay, itay lang agsapa urang bakit? Anya. Ay, uwan. Panagrik na kat maputangag mo na mapanagtrabaho. Anya? Uwan, panagrik na kat maputangag mo na ruwa. Anya?
Anya, Panagriknag, kat mabutang agmata na, ang makitupong kadagiti na tao. ha? Panagriknag, kat kaslasana ko na tao. Salbag ka, Tiriyaw. Ah. Kasano ko matipan nakaambom nga ada sakit mo nga anxiety. Ay, napanak nagpa-check up iti doktor. Asino ko mati doktor anang check up ken ka, Tiriyaw? Ni Dr. Teriaw. Neta, Nay ko ba? Apay nga agtapis ka ngay, urang bakay. ala, tumakder ka di ta nagtugawam. Day talamang luklukot ti ammom nga ramidan. Uncle, nakatugaw ka mat ngagmay-may sa diti paraangan niyo. Ganun, madlaw anaw nagtipang panunutin niyo. Adda nga min sakit ko, banay ka anakan. Ha? Adda sakit yo, unam Uncle Teryo. Wen, adda. Grabe ti sakit ko, grabe talaga. Anya kumangay ti sakit yo, Uncle. Anxiety. Anya? Adda sakit yo nga anxiety, Uncle. Wen barok, makarik na kiti panagputay. Kay kayat ko tagmay-may siya. Anya? Kaslalaalya pa yun di pa nagkita kin ni Antim na uran. Asos. Delikado nga rodon, ano kasta, Uncle? Kat nagpa-check up kayo na ay iti doktor. Ay kinalpasan akaanakan. Kahit adda tumtumaran nyo nga agas iti anxiety. Diyak pa'y nga ron nakagatan. Tawan mat paggatang ko barawk. Anya? Iso nga ron nga dak ti paraangan nga pampalunaw. No sa dino ti pangalaki ti igatang ko iti agas ka. Manuaya ti kasapulan nyo tekan kayo ti paggatang iti agas yung Uncle. Ay no kasta. Ikan na kiti paggatang ko iti agas ka. Uy, Uncle. Ikan kayo ti kwarta mapaggatang mo iti agas mo. Tanay, nakakaasi ka mo. Ay uray mangtad ka lang iti limagasot at pisaos. Umdasan na paggatang ko iti agas ka. Mamilangar lang gula. Ikan kayo ti kwarta mitamot lang. Ay agiyaman nak. Bani ka anakan. Apayan, Tiriyaw. Kunak mano agsaksakit ka. Apay day tatalo abuti ti arak di talamisaan. Ay, dagito'y nga arak ti inresita ti doktor nga agas ka. Urang bakay. Anya, inreseta ti doktor nga uminom ka iti arak. Wen, urang bakay. 3 times a day ti panagtumar ko iti agas. Sigon kin ni Dr. Teryo. Anya, May sa abuti ti arak iti agsapa, may samot abuti ti arak iti aldaw, kan may samot abuti ti arak, sakbay amaturog iti rabe. ay na, Tiriyaw. Napukawan ti limbaw ti panunod mau. Aramidem pa yan a doktor ti bagbagay. Kan pagagas mo pa yan ti arak. Mala, panawan na kon, takayat ko tagmay-may sa urang bakay. Nasken at umarukon ti agas ka, tapno sana kumaro ti sakit ka, nga anxiety. Di kay samutan sumsumrok iti trabaho yu tatang. Di kamutan makikita arumor ama pa nagtrabaho. Ay, adang amin sakit ka, huwag na anak ka. Anya? Ada sakit yu tatang? Anya ko madayta a sakit. Anxiety. Anya? Ada sakit yu nga anxiety tatang? Wen, anak ko. Grabe ang sakit na ka. Makapamauyaw. Makapamagdate. Kat, amo ka din ni nanang dayta a sakit yu tatang. Ay, kinabayagan nga amuna, huwag na anak ko. Anyat marikrik nayo aya tatang. Panagriknak nga raw, kat kaslamataya kaun. Anya? Panagriknak kat kasladya ko naganggangas. Agkakanat ti sumsum kaniti isip ko, anak ko. Ay, delikado nga raw dayta mapaspasamak kada kayo tatang. Delikado no jak makatumari ti agas ko, anak ko. Ha? Awan mat paggatang ko iti agas ko. Urayik latan ang mauyos ti biyag ko.
Awan ti tatang mo, nunataya ko. Anya lakit din ni tatang. Di man sa unti kasta. Saan kayo pa'y amatay? Panunod yun ang dayta. Ay, mataya ka talaga no jak makatumari ti agas ko, uwe na anak ka. Agsardeng ti pitik, ti puso. Anya? Ay, no kaya't yu ang makita dakpaya si bibiyag. Ikanda kiti igatang ko, iti agas ko. Ala, wan tatang. Ikan kayo iti paggatang yo iti agas yo. Diyak kaya't amatay kayo. Siya na kinanggal teriyo, kasinsin wena. Agagayam sakit na nga ang sayat eh. Wan ka nung araw kasinsin ba ni? Inikak iti agsapa iti paggatang na iti agas na. Italaan amuak nga adagayam sakit ni tatang nga ansayat eh. Inapuno na, kasinsin wena. Inikak mo iti kalman iti paggatang na iti agas na. No saan ka no ang makatumar iti agas, mabutbutan kanulatan. Kasta mo ti imbaga na kanyak kasinsin. No saan ka no ang makatumar iti agas, agsardeng ka no ti pitik ti puso na. Saan alala ka dahil sakit kasinsin? No saan ang makontrol ni Uncle Terrio ti sakit na nga ansayat eh. Madadail lakit din, ilimbong ti panuno na. Ay na, nakatangkaya ganjay init. Ngam nakailad ka pailaang dita sofa ti Riyaw. At nangarod sakit ko, urang bagat. Anya, day tamanan sakit mo ti ibagbagam kanyak ti Riyaw. At nangarod sakit ko, nga ansayat eh. Kunkunam laang day ta sakit mau. Ala, tumakder kanta kuyugan nak amapan aglabay jay karayan. Ay, mabuto nga karumuar, urang bagat. Anya, apaya kabutang mo ti rumuar. At nangarod sakit ko, nga ansayat eh. Ansayat eh. Day talatan ti ibagbagam. Di mo pa yan kayat ti mapan agtrabahaw. Kay kayat mulatan ti agil ilad ken agin inaw iti arak dito'y balay. At nangarod sakit Down! Di ka nagsaaw. Ammo kon ti ibagam. Ibagam manin nga da sakit mau nga ansayat eh. Tulungan na kit di amang galgal ka nagiti murang ta. Ay manja. Anya ko matipagmadyam ti Riyaw. At nangarod sakit ko, Nata... Ha? Ay, anday ko. Apay ngagsipat ka ngay urang. Ulit am nga ibaga nga da sakit mau. Salbag ka. Ay day tati sintumas ti sakit Neta... ko nga. Ha? Sumipat ka, kumugtar ka pa, ay nagsagit. Naliday ka ba? Nagbaybay sa dito'y paraang ang paritiryaw. Wen pare Felipe, at tagapit sakit ko. Ha? Ada sakit mo kunam? Nakaro apar, makapatay asakit. Lena, hanya kumangay dito sakit paray. Nadagsen asakit, paray. Hanya karoon dito sakit paritiryaw. Ansayat eh. Ha? Aan saya ti kunam? Hanya kumanay ta asakit. Sakit iti panuno, pare Felipe. Ha? Bakarik na iti panagbutang. Aga, nukas ta, adan bagbagtit mo. Isa maka. Hawan bagbagtit ka o. Agas laeng ti masapul ka. Anya kay aklase ti agas na itaparay. Mala, iya si Dagmaw, tilapayan ba tayo rasas ko ti agas na. Ay, paray. Dagagaw. Ha? Naita mo lang kayam ti agas mo, paray.
Ay, umay ka nga runag. Sakaw, ti baka mo ang gumatak. Ha? Ay, let's go, pare Felipe! Ay, dua pa'y abotiti arak sibang. Ni pare Felipe ti agbayad. Wan, sak bayat si ba. Dua pa'y kaarak. Naibusan ti arak alakaw. Na. Agbayad kayo kideng tanay, nabarbarte kayaw. Kabalan mi ba'y ti aginom sibang. Ta nagbunay. Mangted ka kide iti inuman mega arak. Naibos nga rudan ti arak alakaw, tiryaw. Nagkulit kalaki dinaya. Pare tiriyaw. Kasalunan ito nga. Matay ka laki rin. Kurang di dosis ti agas mo. Ay, wad ka ron, pare Felipe. Nasken ang matumar ko ti husto a dosage ti agas ko. Tapno sa anak amatay. Anya a dosage ti agas ti sasawin nyo adwa. At dagabin sakit ko, Sibang. Anya ti sakit mo tiryaw. Anxiety. Anya. Wen, Sibang. Kat anak ti agas ti sakit ko. Iso amangted ka ni ti arak. Tapno sa anak amatay dito isang 100 sinam. Anya. Kasano asaan nga agsakit ti ulam? Kanabarbar tagkasimbang pati ti rabi ay. Di mo pa yan kayat ti mapanagtrabaho. Ayan lakit din ni urang ay. Agtrab-trabaho akman Anya ko matitrabaham. karpentero. Sa dino ko matipagtrab-trabahuam ti riyaw. Agtrab-trabaho ak iti panunot ko urang bakay. Anya, agtrab-trabaho ka iti panunot mau. Kasano ko manapasamak dayta? Sintumas dayta ti sakit ko nga anxiety. Anya, ansaya ti manan ti bagbagam ti riyaw. Makauma dayta nga ibalbalikas mau. Jak nga rod malapdan ti ag-overthinking urang bakay. Anya manan dayta nga overthinking nga ibagbagam ti riyaw. Karaman ti sakit ko nga anxiety dayta overthinking. Nalabes a panagpampanunaw. Talaga adadail ang taulom ti riyaw. Agkakanat dagita ibagbagam. Adda nga rod sakit ko. Puston! Ah, Di mo dakdakamatan nga da sakit mo nga anxiety. Ay na! Siyak samot ti maadaan iti sakay. Kumusta ang terik naman kalteriyo? Agsaksakit ka kadiban? kimaro ti sakit ko ba ni kanakan. Ayan ti kayo son anggan. Nagtinakan na depression ti sakit ko baraw. Asas. Delikado nga rodan. Ano na danggayon iti sakit na depresyon? Nagpagaton ti dosage ti agas ko baraw. Saan laga na 3 times a day ti tumarak nga agas. Anya. Nagbalina na 5 times a day ti panagtumar ko iti agas ba ni Barok. Sapay awan ni gatan ko ti agas ka. Ay. Matayak tulad tanan. Sus, saan anggan? Hindi mo ipalubos ang matay ka. Ikan kay di paggatang mo itagas mo. Ah, ay sigurado ka Barok. Walang girl. Awanin ti sa baling agtitinulaw. No saan ada tayo nga agkakabagyan. Ay, agyaman na karoon ano kasta ba ni Barok. Ay, nagsingpot ka kanakaan. Nagadong mo ti bisita na kiti agkasar akaruba.
Madlaw abak nang nagitila duma. Gapo iti pa nagkaw-kawas da. Ha? Ay sus, ni tatang jag sarsala iti salunan Kat, ay madlaw na barbar da. Ay namang ibabay ni tatang. Isunti buy-buyaan nagiti tao. Sabay nagalas tila nga ng agsalsala. Ni maragragan di sapin na. Agawit ang tatang. Di kay mangibaba nito kasaran. Buy-buyahan na kayo nagiti bisitang agsasala. Eh, dinagmanlap nga agsala, wena. Kaya't ko pa iti agsala. Happy nga raw. Anya happy. Umay kayon, agawit kayong tatang. Aba, di nag-iguyaw, wena. Kaya't ko pa iti agsala. Ay, Sus, tatang. Maragragan ti sapin nyo. Sabay, awan brief nyo. Ay nakababain at talaga. Ay, naragrag mo't nga agpaisunti sa pin ko, anak ko. Naragragan! Mangibabain ka, Tiriyaw. Nakita ang dagiti tattao day takas la toothpick nga idulgulin mau. Anya lakit din ni bakat. Hindi laki din eh, bakit? Day talatan agbarbar tagtiar aramidang Tiriyaw. Ibabain mo pa yung tibagay, medyo kasaran. Dapat kag ngaraw Kita manday talangan. Di mo pa yan napuutan ang napugsat day tagar 30 sa pinmaw. Anya lakit din bakat. Hala, ingka bagala iti sapin mo ija aparador. Agparparang day takas la agsarot at uklay nga iduldulin mau. Nagaduray tarablabam amurang yung kinitatang nanang. Hay, sinalbag day jay nga abam. Di nakpay amo at tulungan nga aglaba. Aldawal namjak pa'y nakaluto iti pangaldawan may. Di ko matatangan natin nagluto iti pangaldawan niyo nanang. Ay na anak ko. Jak lamanam namang agluto jay amam. Day talatan agtugtugaw kan agid-idda ti aramide na ijabalay. Atew na pa yun jay inutel at tao. Nanang, Nauma ako, nuwe na anak ko. Siyaklatan ti agtrab-trabaho. Di na kun matulugan ti sadot nga abam. ala, siya akong timang itulo iti lablabaan niyo nanang. Kaya agluto ni ti pangaldawan niyo kinitatang. May samot at tilapia at imprito masidaan ta urang bakay. Wan, kaputa day talaang ti kabailan di kwartak agatangan. Anya? Jay laang kagudwa abagina ti sidaintan. Sidaintan tumanin numalam di kagudwa na. What? May salangarutin at tilapia? Guduan pa'y. Di ka nagreklamaw. Ala, day tala kagudwa abagay ti sidainta ita Tiriyaw. Sinalbag na laklakayan. Nakaturog manan dito yung sofa. Nagpigsa pa'y tiurok na. Agkaywara pa'y nagitibado na dito yung sala. Napay amo nga urnosan. Ay na, mauma ka talagan. Makauman ti kastoy nga arabiden na. Aywan. Amo konti aramidag. Mayat daytoy anapanunot ko nga aramiday.
urang bakat. Kaya ko... Apa yan urang? Agbulbuligaw ka umatanda kiti matab. Ay, kaslamasan sa niban ka iti dagas nga espirita. Ay, sos! Ay, ngir ka mo tinakas la asaw. Ay, urang! Anya ka rin di mapasmasamakan ka. Panagrik nakot kasla akmatan asaw. Anya! Ano mo ba? Anay ka! Ay, kinagat mo mo tanditakit ka! Anay ka! Naninisan! Ay, di nagkagat ka! Ay, tumaray ako! Taray, teriyo! Taray! Ay! Ay, nauwi na anak ko. Ay, tulungan na. Apa yung tatang? Tartaray kayo mo't ni masirig di balay. Apa yung agdardara ni katakyag yun? Ay, ninanang mo anak ko. Apa yung ninanang tatang? Ay, nagbalinan nga aso. Ano? Kasama ko maanak pasamak day ka? Ay, kaslagtiwilan nga aso ni nanang mo anak ko. Ay, itaray na kanya ospital. Diyak kaya ti marabes anak ko. Anya? Apa yung kinagat yun ni tatang nanang? Gonggo na. Dahil ti maganap tinalaing nagpambar. Ibang baga na nga da sakit na nga anxiety. Tapno makainom laang iti arak. Nanang? Kurang pa'y dahil ngay naramid ko kunkwana. Hagsaga na ti awanan bain alaklakayan. Urang, nagimbag ka ka din. Rabiin, rabi una yan, maturog ka. Apa yan urang, agmimiyaw ka magtain. Panagrik na kakasla akmatan pusa. Anya? Anay ko, kinaramutan mo tandarupak urang. Anay ko, nagsakit. Pa'y ti karamot. Anay ko manan urang maka. Kinaramutan man ang tirupat. Apay nga, nagbalin ka mata na pusa. O anya, amom itantirik na tumalukluko tiryaw. Luad na sakit mo nga anxiety, adamat sakit ko nga agkabel. Anya? Daytoy pay. Ay, ustaw, urang bakit ustaw? Ay, pakawanan na kun. Kun naglaing nga na sakit ko nga anxiety. Kun naglaing na jay. Ay, ijak mo tandagin umiti arak. Ay, tulungan ka tumatan nga trabaho. Ay, pakawanan na kaun, urang bakit. Keno papagayam, ditan tinagkipusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulyesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.